Phung kaham jotono no ani vlog o norok jotono no lamsogo. Hinkhe chwng tini morning walk khailaimani ko. Aske himlaikha. Lengsukha. Tabuk khe ang horni mui songnai ko, nokni jinis phunukani do. Kona giri. Hinogo tini tha mane tamo mikhum haplok chanai tok bahan bai. Eko ko eko hwnkhe tok bahan. Mang tabuk piece tei kisa chikon chikon khe khainai. Khaibaikha hinkhe bagan thangphuru saya ang agino. Omo tabuk oko baikha hinkhe nano sing sokbai do bo. Tok bahan ai oko da mikhum ma bar bai suko thanda pura. Khe ang omo piece khaibai, omorok piece khaibai malai siwa norok bai songna phuru. Khe norokno phunuknai, songmarokbo phunuknai. Khe tabandi naitongdi ani vlog paithak jora ani logi rwui. Tini hwnkha hinkhe mui songmarok simino phunukjaknai ani vlog ni hoite hinkhe norok naitongdi. Tabuk hwnkhe ko subaikha omo hwnkhe fridge o dai tonsinai olo chana bagwi. Yango hwnkha hinkhe tabuk chanai ta omo. Kha omo fridge o dai rikha na. Naitongdi norok. Tabuk hwnkhe ani songnani naidi. Tabuk ma songbaisinai. Hwnkhe ang mui songnai tini nokno phunuknai. Naitongdi. Omo hwnkhe mosdeng khainai, omo hwnkhe mui songnai. Karai le ha karai. Korsi sing karai rok khaijak guys, kun sana kwrwikha. Khe tabuk hwnkhe ko, khe sarugwi rwkha. Karai bo oksai rwkha ta. Pura nokha bo gurung gurung, pura hai watwi watwi watwi. Ayo! Ma, kobor sulukya da ang pura. Hwnkhe ang tabuk thok risinai. Omo hwnkhe mosdeng khaina hwnwi ba bo khe rwkha. Hwnkhe, oi, ero se rigana kisa. Kisa rikha nang le. Rikha. Ma. Phereng rok koktwi koktwi hin tongbaikha sini yango. Kirma sinja ta se current thangna. Sini para nokol da hwnai kaham da hwnai semliya. Thok chakhana chamkhe. Som rwini agina kisa. Thok chakha. Khe ang puila bajignai. Ampore omo rwnai tabuk. Ei omo okoi. Okogana. Tini vlog bo khaitwi, mui bo songtwi, ma hai kamo. Muiya thongno thokya, yang vlog o mang focus khai kuno. Mui thokliya hinkhe paikha. Ma kati kutung ma. Teisa somjai. Ang khe som kwbang chao do. Nogo joto som kwbang chanai bang. Omo rignai tabuk. Ang tok bahan rikha ko. Guys, hwnkhe ang tabuk kolwi phunuknai. Tei kala khama jora. Tei aluk risinai, aluk bai tongsu. Tabuk ang holop risinai. Moji kathen tei kisa. Yango hwnkhe tok bahan mosdeng khaina hwnwi ko mahai saka. Omo risinai. Tabuk hwnkha hinkhe ang kisa som rima risinai, puila o kisa kom rijak kha, amoni bagwi hinkhe tabuk hwnkha hinkhe ang tei kisa rwui tongo ko, nukmukha na. Watwi wai tongma bagwi khorang rok kisa phano buchiliya, amoni bagwi voice record khaima rwkha, hinkhe norok nai tongdi ani vlog paithak jora. Hwnkhe chini nogo pura twi kwlaimani. Ako hwnkhe yango phunukgano. Nahadi. Nahadi chini nobar ponjo si thamai kha. Uma yang se twi chorwi tongkho. Naigede. Uma nahadi. Aswk watwi bangsukha watwi watwi. Uma yo kirima singjak. Da guys, norok nukma khana nahadi chini nok twi bwswk twi hai tong. Uma nahadi yang mui bo muya kho kharma singjak. Hor nai hor hor hor. Dili mane uko oi soi su thwiya bo thwiya bo hai tongkha ta engti bo thwi rwsa hwnkhe horo. Mayo kiri khang. Sabo mui se mui songwi nok se hap tong sinani. Watwi bangsukha watwi watwi. Tabuk ang mui kolwi phunuk sinai. Nai tongdi. Guys, chini para o hwnkha hinkhe watwi phaikha hwnkha hinkhe tei wananani kwlaio, tamni hinkhe watwi phaikha hinkhe current phainani onek chance kom. Hwnkha hinkhe ba omo hinkhe tei kholop jaya nahadi haikhe kwlangkha babuji, sinong babuji. Ori bono kholop rwgwna ang guys. Hinkhe phone charge kwrwi bwla ani 65 tongkhu. Haiphano 65 phano kwbangno current tongphuru hinkhe, tabuk current kwrwi phuru hinkhe komno mane bono ma romkha hai ba current phainani onek chance kom. Aboni bagwi. Nahadi khulogwi naiman bo tin thangkha colour. Chini nogo khe mosdeng daily no pura daily no. Nahadi chini kuniya kwbla khairokma singjak. Bwtwi di kha tabuk kisa. O som rohola. Som. Ang tabuk tok bahan mosdeng dengnani bagwi. Moso dengana da. Tabuk hwnkha khe chini mui kari sinai kho gorom rwui kari sinai ja tabuk hwnkhe finally mun paikha hwnkhe norokno watwi jorba mai chamarok phunuk manglakha tini onek no phone charge kom. Hwnkhe mo hwnkha hwnkhe tabuk mon bai ki tongkho. Tabuk hwnkha khe ko piyaj ri rwkha mosdeng dengna bagwi. Ang thaisingo koyango hwnkhe dengwi paijak mo bai tabuk sapul khe paikha hwnkhe hor kaham jotono paithak jora ano logi rwi nai tongma bagwi.